Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqat angajoqqaarsiassaaleqisut arlaqarput. Ajornartorsiut ima annertutigaaq allaat Kommuneqarfik Sermersuumi inunnut sullissivimmi sulisut utaqqiisaagallartumik meeqqanut angajoqqaarsiaasariaqartalersimapput. Ukiut kingulliit pingasungajaat angajoqqaarsialerisunik sulininni aatsaat taama ajornartorsiut annertutigitillugu misigivara. Ateqarluta sisamanngornermi januaarip pingajuanni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavara. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqat peqquteqavissumik angajoqqaaminniissinnaanngitsut angajoqqaarsiassaaleqissunneqarput. Ajornartorsiut ima annertutigaaq allaat Kommuneqarfik Sermersuumi inunnut sullissivimmi sulisut utaqqiisaagallartumik meeqqanut angajoqqaarsiaasariaqartalerlutik. Stine Sværd, Kommuneqarfik Sermersuumi inunnik isumaginninnermi sullissisuuvoq. Pinartoqavitsillugu angajoqqaarsiatut 2005-imiilli ikiuuttarpoq. Meeqqat arlaqaqisut paasarinikuuai. Una naalungiarsunnguaq qaammat ataasinngoqqammerpaa. Decembarip 21-ani angajoqqaarsiassaarummat Stinap ilaqutaasalu niviarsiarannguaq paasarilerpaat. Qaquguli angajoqqaarsiavissaminut nuussanersoq nalunarpoq. Tassa soorunami meeqqamut toqqissisimananngilaq. Pissutigalugu una piffissap ingerlanerani naalungiarsunnguaq attaveqaatagutsinnut sakkortusiartortussaagami taanna nalunngilarput. Taamaattumik nallinnartorujussuuvoq naalungiarsunnguamut nooqqinnissaanut, iperarnissaanut, allanut inunnut nooqqinnissaa. Una qaammatileeqqammerpoq ippassaq, sisamassaa, nuussaaq uagutsinninngaanniit nuuppat. Assut tamanna pinaveersaartikkusunnaqaaq. Nuummiinnaq angajoqqaarsiatut nalunaarsorsimasut 71-iupput. Taakkuli naammakkunnaarput. Ukiut kingulliit pingasungajaat angajoqqaarsialerisunik sulininni aatsaat taama ajornartorsiut annertutigitillugu misigivara. Angajoqqaarsiatigut allamut ingerlanngillat, allatulli utoqqaliartorput. Ullumikkut angajoqqaarsiat inuusunnerusut tassa imaappoq mikinerusunut angajoqqaarsiaasinnaasut amigaatigaavut. Tassa oqarsinnaavunga ajornartorsiut alliartorpoq. Iliuuseqarfigisariaqagarput. Ingammik novembari, decembari taanna imaannaanngitsorsiorfigivarput sulilu tassaniilluta. Kommuneqarfik Sermersuumi inunnik isumaginnittoqarfimmi ingerlatsisup Ellen Magnussenip ajornartorsiut ima itisiliiffigaa. Ajoraluartumik ajuusaarnaqisumillu meerannguit massakkut arfinillit inunngunngitsumiik sisamanik ukiulimmut angerlarsimaffiup ataani inissinneqarsimasunik angajoqqaarsiassaqqammiarnerput ajornartorsiutigivarput. Angajoqqaarsialerisunik Kristina. Meeqqat sisamat angajoqqaarsiassaqartinneqanngitsut utaqqiisaasumik angajoqqaarsiaagallartuniipput. Ima ilungersunartorsiortigivugut allaat maani isumaginnittoqarfimmi ilaqutariinnut meeqqanullu immikkoortortaqarfimmi sulisut ullumikkut atorpagut pingasut ulluinnarni sulianik ingerlatsisussaagaluarlutik meerannguit taakkua paarivaat utaqqiisaasumik angerlarsimaffimmi. Hej, gammal. Hej, gammal. Kommuneqarfik Sermersuumit meeqqanut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartariaqartunut ukiumut 200 millionit koruunit atorneqartarput. Naalakkersuisut Upernavimmi qulimiguulimmik sullissineq pitsanngortinniarlugu qulimiguulimmut aquttunik marlunnik piffissani aalajangersimasuni ilaneqarnissaat Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaanut immikkut aningaasaliiffigineqarnissaat qinnutigaat. Upernavimmit Upernaviup nunaqarfiinut kaperlannerani silaannakkut angallassineq kipiluttunartumik ingerlasimavoq. Tassa novembarip 20-at missaani kingullermik timmisartoqaratta Aatsaat juulleruutsuarmi 25-ani timmisartoqaqqippugut Kangerlussuatsiami. Silaannakkullu angallassinerup ilaatigut timmisartortartut qasuersaarfissarititaannik eqqorneqartarnera pinaveersaartinniarlugu Naalakkersuisut immikkut qinnuteqaateqarput. Tassa helikopterimik piluutit marlunnik ilaneqarnissaat immikkut qinnuteqaatigaarput. Qulimiguulinnut timmisartortartunik marlunnik januaarip 12-annit 25-animut aamma februaarip pingajuanit marsip 15-animut sillimasuutitsiniarneq 1,5 million koruuninik naleqartussaq immikkut aningaasaliiffigineqarnissaa qinnutigineqarpoq. Naluara pinassaarusiornersunnermut taaneqarsinnaanersoq taanna novembari ingassanerani suliarineqarluni aatsartissimavoq taavalu novembari 29-ani ivertinneqarama qaqissimavara pissutsit piviusut aallaavigalugu qanoq iliuuseqartoqarnissaa aamma ujartorneqarmat. Immikkullu iliuuseqartoqarniarnera qujarunneqaraluarluni ataavarnerusumik aaqqiisoqarnissaa Kangersuatsiami aamma Upernavik Kujallermi nunaqarfimmi aqutsisumit ujartorneqarpoq. Nunaqarfimmi aqutsininngaanniit kissaatigisoruutsuugaluarparput kaperlaap nalaani timmisartuaraq annerusoq. Soorlu inatseqersuliinniit atuutilernik. Tamakkua isumaqarpunga Naalakkersuisut aatsaat tusalinngikkaat taamaammat aaqqiisariaqarput atuuttussamik, atuuttuartussamik aamma. Kisiannili S-61-ip angallassissutitut atorneqaqqissinnaanera Upernaviup eqqaarmiut naatsorsuutigissanngilaat. Taartumik angalasinnaaneq sukaterissigineqarmat aamma assersuinnaqqissaavini eqqorneqarpoq tassa taartumik S-61 imaluunniit Bell 212 ingerlasinnaajunnaarnikuupput tamarmik. Taavalu aamma taassuma saniatigut S-61 eqqarsaatigissagaanni atorneqassagaluarpat akisunerujussuuvoq Bell 212-iminngaanniit. Naalakkersuisut qinnuteqaataat Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaata sapaatip akunnerata tulliani isummerfigissavaa. Nunanit allaneersut nunatsinnut suliartornissaanut suliat sukkasuumik suliarineqartalertariaqartut Aaja Chemnitz Larsen isumaqarpoq. Sulisut ilinniarsimasut ukiuni aggersuni pisariaqartinneqaleraluttuinnassapput ingammik sanaartornermi soorlu Nuummi, Ilulissani mittarfiit allilerneqarnerini Qaqortumilu mittarfiliortoqassalluni kiisalu Nuummi siorarsiorfimmik suliniut sulissutigineqarmat. Taamaammat nunani allaneersut nunatsinni sulilernissaannut akuersissutit Danmarkimi nunat allamiut pillugit aqutsisoqarfikkoortumik suliarineqartarnerisa eqaannerulernissaat Folketingimi ilaasortap Aaja Chemnitz Larsenip kissaatigaa. Tamannalu ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip amaaffigalugu oqarpoq. Qivi, takkuk, takkuk. Isiginnaartitsisartunngorniarfik nutaamik pisortartaarpoq. Tassami Ruth Montgomery Andersen Kalaallit Nunaanni Isiginnaartitsisartunngorniarfimmi pisortatut januaarip ulluisa aallaqqaataat 2019 aallarnerfigalugu ivertinneqarpoq. Taamaalilluni aggustimi 2018-imi isiginnaartitsisunngorniarlutik aallartittut ilinniartuutigisussanngorpai. Ilinniartuutigut pikkorissut qilanaaraakka peqatigilernissaat ilinniarfimmilu isiginnaartitsinikkut nukittorsaallungalu qaffasinnerusumik ilinniakkamik ingerlatsisinnaanissaq inerisassavara, Ruth Montgomery Andersen taama oqarpoq. Ruth Montgomery Andersenip pisortaasimasoq Vaste M. Matthæussen paarlassavaa taassuma ukiup naanerani tunuarniarluni aalajangersimasoq. Sisimiuni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittut angutit sisamat qimaasimasut ujaarineqartullu ippassaq oqaluttuaraarput. Qimaasimasulli inissiisarfimmut maanna utereersimasut politiini pigaartumit Søren Bentsenimit ullumi ilisimatitsissutigineqarpoq. Allarluinnarmut saassaagut. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ukiortaami oqalugiaataa isumaginninnermut tunnganerunera partiinit illuatungiliuttunit iluarisimaarneqarpoq. Oqalugiaalli siunissami aggertumi iliuusissanik erseqqissunik amigaateqarnerarpaat assersuutissaaleqinngillallumi. Asasakkaat nunaqqatikka, tamassi ukiortaami pilluaritsi. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaamut oqalugiaataa partiinit illuatungiliuttunit nuannaajallatsitsivoq. Tassa maluginiarpara Kim Kielsen oqalugiartarnermini allaninngaanniit uani isumaginninneq annerujussuarmik sammivaa. Taannalu aamma pitsaaquteqarpoq. Altså først og fremmest så vil jeg rose ham for, at han husker at nævne. Siullermik inuusuttut siunissarigigut eqqaanissaa eqqaamammagu nersualaarusuppara. Meeqqallu ukiuata ukioq manna nangeqqinnissaa eqqaamagu. Taamatullu utoqqaat eqqaamagit. Akuerineqarsinnaanngitsumik ilaatigut meeqqanik inuusuttunik sumiginnaanerit tamakkua akiorneqarnissaannik oqariartuuteqarnera taanna nuannaarutigaara aamma peqataaffigerusupparput. Partiit Inatsisartuni illuatungiliuttut isumaginninnermi pitsanngorsaaqataarusunnertik tamarmik oqaatigaat, taamaakkaluartoq. Han siger en masse luftige ord. Tigussaanngitsunik oqaluppoq, mittarfittaarnikkut siuariassasugut oqaatigaa, ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni sulisut qutsavigai, taamaakkaluartoq illersornissamut tunngasut eqqaanngilai. Aningaasarsiat pillugit isumaqatiginninniarnerni namminersorlutik oqartussat akisussaaqataanerat puigorpaa. Isumaginninnermi pitsanngorsagassaqaqisumi tigussaasunik aaqqiiniarnissamut assersuutinik eqqaasaqanngilaq. Qaleralittassiissutit uumasorsiuut innersuussutaannut nalimmassarneqarnissaasa ukiup naaliivinnerani oqariartuutigineqartut qanoq kinguneqarsinnaaneri iserfigineqannginnera illuatungiliuttut partiivisa anginerpaartaani apeqqutinik sarsuatitsivoq. Kingunissaat suusinnaanersut tassani Naalakkersuisut siulittaasuat oqariartunnginnera amigaatiginartutut isigisinnaavara. Tassanimi pisassat ikiliartornerisigut sulisartut aalisakkerivinni kiisalu aalisartut aamma sunniuteqarfiginerloriaannaammagit. Partii Naleqqamili Naalakkersuisut siulittaasuata suleqatiserinninnera tusarluarneqarpoq. Suulli suliniutigineqassanerinik aamma tusarusussimagaluarput. Peqqinnissaqarfimmut atugassarititaasut ilungersunartorujussuupput, nakorsiarniartarneq isorliunerusuni nunaqarfinni aammalu kræftip nappaatip annertusiartuinnarnera qanoq ililluta akiorniarnissaannik oqariartuuteqarnissat. Suleqatigiissitsisunit tamanna ilalerneqarpoq. Vi synes, at det mest bemærkelsesværdige. Peqqinnissaqarfiup iluani qanorpiaq iliortoqarniarneranik eqqaasaqannginneranik taavalu aningaasarsiat qaffannerisigut sulinermilu atugassarititaasut pitsanngorsaaviginerisigut sulisut peqatigiiffii ikiornianngimmagit maluginiarnerpaavarput. Isummaga annisissagukku siuariartorluarnissamik kaammattuutaavoq. Pilersaarutinillu erseqqittunik tigussaasunillu imaqarnani. Tamanna pitsaanerusinnaagaluarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ukiortaami oqalugiaataa tusarsimanngikkukku takusimanngikkukuluunniit nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaavoq. Storebæltimi ajutoortoqarnerani ajunaartut ilaqqipput. Ikaartarfissuakkut Storebæltikkut qimuttuitsut pingasunngornermi ajutoornerisa kingunerisaanik ajunaartut arfineq-pingasuulerput. Ajutoortoqarnerani angutit pingasut arnallu tallimat ajunaarput. Ajunaartullu tamarmik inersimasuusut Fynimi politiit nalunaarutigaat. Qimuttuitsut misissuiffigisaat tikikkuminaassimapput, unnuarlu misissuinermi paasivaat ajunaarsimasut marluk qimuttuitsumiittut. Taamaalillutik ajunaarsimasut arfineq-pingasuulersut politiit pisortaat Arne Gram DR-imut ilisimatitsivoq. Qimuttuitsuni ilaasimasut allat aqqunartitersimasut 14-it Odense Universitetshospitalimit angerlareerput. Ajutoortoqarnerani inuit katillugit 16-it aqqunartiterput. Ajunaartut qimuttuitsuni saarlermiissimasut politiit aamma ilisimatitsissutigaat. Ruslandip illoqarfiisa ilaanni Magnitogorskimi inissiarsuaq qaartoortoqarnerata kingunerisaanik ataasinngormat nakkaappoq. Toqusullu maanna amerleriaqqissimasut dr.dk allappoq. Gassip qaarnerata kinguneranik inissiarsuaq nakkaassimassangatinneqarpoq, nakkaattoqarneranulli pissutaasinnaasut pisortanit suli misissorneqartut DR allappoq. Sulilu annaassiniarnerit ingerlapput, maannalu ikinnerpaamik 38 toqusimasut Ruslandimi pisortat ilisimatitsipput. Inuit pingasut maqaasineqarput amerlanerusulli nakkaaffiusumiissinnaanissaat pisortanik aarleqqutigineqarluni. Londonip uumasuusivissuani uumasut ukiumoortumik ullumi kisinneqarput. Kisitassaallu amerlapput. Londonip uumasuusivissuani uumasut 19.000-init amerlanerupput, aartit assigiinngitsut 900-juullutik. Uumasoqatigiiaalli soorlu igutsaat ataasiakkaarlugit kisinnagit 100-jukkaarlugit kisinneqartartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Uumasut nungutaanissamut ulorianartorsiortut piaqqiortinniarnerannut suliniutinut kisitsereernermi paasissutissat atorneqartartut ilanngullugu AP allappoq. Qimuttuitsut Storebæltsbromi ippassaq pingasunngornermi ajutoormata ajunaartut ilagaat angut 30-nik ukiulik Namminersorlutik Oqartussani Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmi atorfilik. Tamanna ajunaartup ilaqutaasa Facebookikkut ilisimatitsissutigaat. Maannakkut silap nillertinnerani timersuutaasartumik naggasiuteqassaagut. Tassami Aasianni ujakkaarluni unamminerit KJ Cupi januaarip 12-aanni aallartinnginnerini sungiusartut aaqqissueqataasussarlu naapilaassagatsigit. Løjpe qanorippa soorlu massakkut? Nuannersorujuuvoq, aqqutigoorneqarami atugarisartaasorujuupput. 3,5, 3,8 kilometer missaanniikkaluarpoq, kisianni ajunngilaq, nuannersorujuuvoq. Aasianni sisorartartut peqatigiiffianni ilaasortanut piffissanngorporaasiit sapaatip akunneri sanaanerini unammisarnissat aallartinnissaannut. Ukioq mannalu nunami løjpikkut ataarujoorsinnaaneq ippassaanitsiannguakkunni atorsaaqqilernikuuvoq. Piareerqapusi tassa cupi aallartinnissaanut tassa? Suu, tulliani arfininngorpat 12-ianni cupi siulleq ingerlanneqarnissaanut piareersaatigut naammassiliivipput, oqaannariaavugut piareeqqapput. Aqqusissaq piareeqqavoq. Tamarmik aqqusiinnariaavoq taavalu tikiffiit aallarfillu aamma piareeqqapput. Løjpi 5 kilometeri inorlugu isorartutigisoq cupimut aallartissutaasussaasoq aaqqissuisumit oqaatigineqarpoq. Tamannali takornartaanngilaq, ukiup ingerlanerani aput annertusiartuinnartillugu illerngit takinerit atorneqalersarput. Aputaa qanorippa? Tassa aputaa ajunngilaq, aatsaat ukiuunerani massakkut peqataaqqippunga tikikkama, ukiut 23 maaniinnikuunanga ukiuunerani. Apusigissaalaartorujuupput ilaatigut aputikilaaraluarluni, kisianni ajunngilaq. Meeraalluni sisorartalersimagaanni nuannarillugulu inuunerullu ilaanni unitsissimagaluaraanniluunniit uterfigeqqinneqarsinnaajuaannarpoq. ASP-p ilaasortai aalaakkaasut unamminermik aaqqissuisartup oqaatigaa. Aalaakkaakujuttorujuupput unammiffimmi aallartartut 70-80 tungaanoortuaannartarput peqataasartut, taakkua aalakkaapput. Unammilinnginnermi unamminermilu sulisoqartarpoq, soorlu piffissamik nalunaarsuisut arlaqartartut. Ataaseq marluk aalajangersimasut løjpiliukkajuttarput, taava maani tiiteri ikinnerpaamik sisamat tallimat atortarpugut unamminermi ataatsimi. Soqutigisaqaqatigiit allarpassuit ilagalugit ataarluni nuannarineqartarpoq. Erngernerpaat ilagisuaannarpaat arfininngornermi soqutiginneq. Nuannersuaannarpoq taamatut ilaalluni. Comeback-eqqinniarputit ukioq manna, qanoq issua? Tassa neriuppunga, eqqarsaraluarama appasinnerni ilaaniarlunga, kisianni massakkut inissisimanera naapertorlugu qummut allariarama unamminarsiartorama immaqa pitsaanerumaanut akuuniarsarissuunga. Kisianni immaqa aatsaat aappaagu naatsorsuutigisinnaavara pitsanngornerulaarsinnaallugu. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarsinnaavatit imaluunniit Radioavisimi aallakaatissimasat nittartakkatsinni aamma tusarnaarsinnaallugit. Uagut aqagu nalunaaqutaq arfineq-marlunut nutaarsiasseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.